Ami hakarak atu fó hanoin took, ita-nia júri sira, sé mak atu sai prezidente, hodi bele hatene. Júri na'in-tolu ami konvida atu bele. Ami konvida dahuluk ita-nia kontestantes na'in-ualu. Ami komesa bolu uluk ho kontestante ho naran Livania Fernandes, númeru konkorrente 46. Ami konvida mai palku leten. Ya. Ita hotu asiste iha ekran iha kotuk. Livania Fernandes. Ami 16, ne'e hela Santa Cruz. Ha'u desde ki'ikoan gosta tebes ho múzika. No ha'u husu obrigadu ba Na'i Prezidente ne'ebé mak hala'o ona kompetisaun múzika Rezisténsia. No espera katak festivál ne'e sei bele hala'o tan, hodi atu bele promove ami juventude sira-nia talentu. Ita hotu basa liman ba Livania. Ida-ne'e mak ita-nia finalista ida. Foin-sa'e, mas nia mós hakarak mai kompete hodi sai mós hanesan artista di'ak. Entaun, tuirmai ami mós hakarak atu aprezenta ba ita-boot sira segundu konkorrente finalista, Genisia Fabriana Martins, númeru kontestante iha semifinál, númeru 5, ita haree nia profile iha ekran. Olá, ha'u-nia naran Genisia, ha'u hela iha Bairru Pité, no ha'u kontente tebes bele mai tuir kompetisaun ida-ne'e. No espera katak kompetisaun ida-ne'e bele promove, no bele fó hanoin ba juventude sira katak múzika Rezisténsia iha valór boot tebes ba ita hotu. Obrigadu. Ita-nia basa liman ba ita-nia finalista. Ami konvida Genisia mai palku leten. Wow. Sim, senhor. Obrigadu. Iha ne'e. Mai tan entaun. Ok. Tuirmai ami aprezenta ba ita-boot sira Tânia CDCS Pinto, ho númeru konkorrente 19. Olá, belun sira, ha'u Tânia, ha'u-nia idade 18 anos, i ha'u orgullu no agradese tebes ba kompetisaun múzika Rezisténsia ida-ne'e, ha'u hato'o ha'u-nia obrigadu ba iha Prezidente Repúblika ne'ebé mak loke ona kompetisaun ida-ne'e atu promove liután ami juventude nia talentu. Ita hotu nia basa liman ba ita-nia kontestante Tânia. Ita simu ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, ita-nia Xefe de Estadu, no mós ita-nia kompozitór ne'ebé mak halo múzika Maubere é por mim, Maubere por todos. Ita-nia basa liman ba Na'i Prezidente da Repúblika, vamos esposa Prezidente, mai hola fatin iha tribuna. Ami husu ba ita-nia na'i-ulun sira atu hola fatin tuur. Agradese wa'in. Husu lisensa ba Na'i Prezidente da Repúblika, no mós na'i-ulun no bainaka sira mak ami hahi'i hana'i, hodi kontinua ami aprezentasaun ba ita-nia finalista sira mak oras ne'e iha ne'e. Ita kontinua. Kontestante finalista ida tuirmai ho naran Fiorella Mota Cepeda, ho númeru konkorrente 28. Ha'u-nia naran kompletu Fiorella Mota Cepeda, ha'u 16 anos, ha'u hela iha Comoro. Ha'u gosta kanta, ha'u kere siki, tan ne'e ha'u mós hakarak koko nia oportunidade ida-ne'e, I ha'u sente orgullu boot tanba ha'u bele hakat no mai sai iha faze grand final. Agradese tebes ba Na'i Prezidente ne'ebé ho insentiva loke festivál ida-ne'e, bele haburas liután ami juventude nia talentu, ba ha'u rasik mós ha'u sente orgullu tebes. Ita hotu bá basa liman ba Tania, ba Fiorella Mota Supera. Wow. Ohin kalan, imi bonita kedas. Furak. Sim, senhor. Oke. Tuirmai, ita hakat ba kontestante tuirmai, Maria de Lourdes, ho ninia númeru konkorrente 14, ita haree nia profile iha ekran. Olá, ha'u-nia naran kompletu Maria de Lourdes, ha'u-nia idade 23 anos. Uluk nanain, ha'u hakarak agradese tebes ba Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'ebé mak fó inisiativa loke kompetisaun ida-ne'e, atu nune'e ami bele espresa ami-nia talentu, i no mós promove nafatin múzika rezisténsia. No ha'u agradese tebes tanba ha'u mós bele hetan oportunidade to'o iha faze finál. I obrigadu wa'in tebes. Ita konvida Maria de Lourdes mai iha palku. Sim, sim. Ita-nia tais ne'e kuandu transforma iha vestidu furak la halimar. Ita-nia identidade, ita-nia kultura. Obrigadu ba ha'u-nia irmã sira ne'ebé ohin kalan mai ho ita-boot ne'e, ita hotu nia roupa furak tebes, iha kombinasaun tais ne'ebé maka halo ita sai furak ohin kalan. Ita kontinua ho kontestante finalista tuirmai, Eliadora Pedro Santos, ho nia númeru konkorrente 26. Olá, ha'u-nia naran Dora. Ha'u orgullu tebes bele pasa ba iha faze finál ida-ne'e. No espera katak ha'u bele performa di'ak liután hodi kontribui ba promove múzika rezisténsia iha redores Timor-Leste. Ita hotu basa liman no simu ita-nia kontestante Eliadora. Wow. Se oras ne'e iha nasaun sira seluk ne'ebé mak organiza eventu, se haree fali finál ohin kalan, mas sira dehan katak Timor-Leste ho sira mós 11, 12, haree bem iha tais. Parabéns ba imi finalista sira. Imi iha nia be gostu ida ne'ebé furak la halimar tanba hotu-hotu iha tais. Oh, sudah mungkin. Tuirmai ita hakat ba finalista tuirmai, Valdomar Supeda Saldanha, mane mesak iha feto na'in-hitu nia leet, ho nia númeru konkorrénsia 41. Hi guys, ha'u Valdomar Supeda Saldanha, ha'u tinan 20 anos de idade, ha'u hela iha Kolónia Baixo. Graças a Deus, ha'u lugar finalista iha eventu espetakulár ida-ne'e. Ha'u dezeja ha'u bele aprezenta i interpreta múzika rezisténsia la'o di'ak, hodi valoriza ita-nia luta-na'in sira durante sira-nia jornada iha tempu liután nian. Obrigadu demais ba imi suporta. Sim, senhor, intelijente. Ita-nia basa liman ba ita-nia Valdomar. Ami konvida Valdomar. Ita hotu bele haree oinsá maka ita-nia designer ka estilista Timor-Leste, kuandu transforma tais ba iha roupa sira-ne'e furak. Ha'u hatene dehan katak roupa sira-ne'e sira-nia orsida mak agradese. Valdomar, ohin ó jeitozu tebes. Ha'u hein katak ó-nia kanta mós sei hanesan ó-nia tais imi hotu. Basa liman lai ba sira na'in-hitu ne'e, sei falta ida. Ikus, kontestante, Miúcha Borja da Costa, Miúcha Borja da Costa, difunta Borja. Ho nia númeru konkorrente 8, ita asiste ninia profile iha ekran iha kotuk. Naran kompletu, Miúcha Carlos Borja da Costa, ha'u-nia idade 17 anos, no agora ha'u hela iha Comoro, ha'u mai husi munisípiu Ermera. Ba ha'u Andreasa pesoalmente, ha'u sente orgullu no kontente tebes, tanba bele hakat mai iha faze ikus ida-ne'e. No ha'u espera katak ho Maromak nia grasa, no husi ha'u-nia esforsu tomak, ha'u bele manán iha kompetisaun ida-ne'e. No ha'u kaer prinsípiu ida katak, manán ho haraik an, no lakon ho korajen. Dala ida tan, obrigada. Oke, ami konvida Nilsa Borja da Costa, mai hola fatin iha palku. Jovens, idade 20 anos mai kraik, mas sira-nia aprezentasaun desde iha faze audisaun, pré-eliminatória, eliminatória, semifinál to'o iha finál, sira-nia estamina, sira-nia enerjia ne'e espetakulár tebes, maske la iha tempu para sira deskansa, intervalu ne'e oras uitoan, mas sira-nia espíritu nasionalizmu hakarak kontribui múzika rezisténsia, halo sira ohin kalan bonita nafatin. Ami espera dehan katak imi na'in-ualu sei hadau malu, mas hadau malu ida be ho imi-nia talentu, imi-nia poténsia, para depois imi inan-aman sira, liuliu ida-ne'e prezidente ne'ebé maka kompoin múzika ida Maubere é por mim, Maubere por todos, bele sente ksolok ho oan sira ne'ebé mak bele mós reprezenta ona ami artista senior sira, atu hakat ba oin no sai ami orgullu. Ita hotu ne'e basa liman ba sira na'in-ualu. Maka'as. Oke. Tuirmai ba Na'i Prezidente da Repúblika, ho señora no mós ilustres convidados, membros do Parlamento Nacional, membros do oitavo Governo Constitucional, ita-nia bainaka sira tomak marka prezensa, ba telespetadores husi RTTL EP no mós ba iha TVN, mak oras ne'e halo hela programa diretu no mós live streaming ba mundu rai-klaran hodi asiste momentu espesiál, kompetisaun múzika rezisténsia no mós dansa tradisionál iha Palácio da Presidência da República. Oras ne'e daudaun, ita-boot sira bele haree, kontestantes na'in-ualu prontu atu kompete ba sé mak sempre nia mak forte liu, nia mak preparadu liu, nia mak sei hetan kampeaun ohin kalan. Tan ida-ne'e ami hakarak atu mós aprezenta ba ita-boot sira hotu, liuliu telespetadór sira uma, sé mak júri na'in-tolu ne'ebé mak atu kaer destinu sira na'in-ualu nian, atu bele rezulta, atu estrai husi na'in-ualu bele hetan na'in-tolu, primeiru, segundu, terseiru lugár, para atu transforma sira hanesan icon, idol iha jerasaun foun, kanta múzika rezisténsia. Ba ida-ne'e dahuluk ami hakarak atu bolu ita-nia feton Aida Soares, artista Ami-nia Tempu uluk ninian, atu mai palku leten hanesan júri. Mana Aida bele mai liu oin, ita-nia oan sira-nia oin, por favór. Tais. Tais kona estilista Timor suku furak hanesan ne'e. Ita basa liman ba Aida Soares. Muito obrigado, mana Aida. Tuirmai, ami hakarak atu konvida um dos elementos iha múzika Lahani Group ne'ebé mak kanta múzika oras to'o ona, ami hakarak konvida ami-nia maun Zeca Smith. Maun Zeca, boa noite, bem-vindo. Entaun, ita basa liman ba ita artista senior, no mós kompozitór, kantór, tokadór, hotu kedas. Sim, senhor. Agora, ikus, ha'u-nia belun di'ak ida-ne'e, ami uluk sei envolve mana Aida mak ne'e, ami tuir konkorrénsia múzika hanesan ita-nia oan sira agora, iha 30 anos atrás, nia um dos melhores cantores do continente. I agora sei kontinua ativu, mas ke agora nia ho ami, ami tau matan iha jerasaun foun. Ha'u hakarak konvida ha'u-nia belun di'ak, Vitor Maia. Kompozisaun júri mak na'in-tolu, sira na'in-tolu sei hili, sé mak sei sai hanesan prezidente, sé mak sei sekretáriu hanesan membru, para depois sira diskute, sira klasifika, no mós sira fó pontuasaun, para ida ne'ebé mak merese sai kampeaun, nia mak sei ohin kalan nabilan, atu nafatin haklaken ba jerasaun vindouros, kona-ba múzika rezisténsia. Obrigadu ba ita-boot sira bele hola fali fatin, right? Inan ho aman sira uluk mak oan na'in-ualu tuir. Na'i Prezidente da Repúblika, maka ami tane no respeita, ho espoza. Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál, maka ami respeita no hadomi. Na'i Primeiru-Ministru, mak ami respeita no hadomi, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no mós membros do oitavo Governo Constitucional, ilustres membros do Parlamento Nacional, mak marka prezensa, korpu diplomátiku sira mak iha ne'e, Xefe Estadu-Maiór Jenerál das Forças F-FDTL, ami-nia maun boot, maun Lere-Anan Timur mak iha ne'e, no mós Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, mak marka prezensa ne'e, eis-titulares, mak ami la temi ida por ida, mas ami respeita no ami hahi'i-hana'i ba ita-boot sira hotu. Konvidadus tomak mak marka prezensa ne'e, la haluha Na'i Soru Na'i Prezidente, iha duni uma ida-ne'e, iha palásiu ida-ne'e, palásiu ne'e. Fó mós liafuan atu hatete dehan katak oinsá maka ita bele atu kontinua haklaken nafatin múzika, liuliu múzika rezisténsia ninian, no mós múzika danças tradicionais. Entaun, prosesu ne'e ha'u husu sorumutu ida-ne'e mak nia la la'o, ohin ami iha palku leten, ita-boot sira bele asiste ita-nia oan sira mai kompete ona iha faze finál. Atu ko'alia uitoan tanba sá mak ami hili múzika Maubere é por mim, Maubere é por todos, kompostu husi Na'i Prezidente da Repúblika. Ami lori ita-boot sira fila hikas ba 99, bainhira ami artista lubuk ida bá hasoru Na'i Prezidente, momentu ne'e sei gerrilleiru iha Waimori. Na'i Prezidente rasik iha tempu ne'ebá entrega múzika ne'e mai ami. Atu dehan imi artistas, lori hela ha'u-nia múzika ne'e bá, hodi rona se bele imi kanta, promove hela tanba múzika ne'e. Ita-nia Na'i Prezidente.